Bueno, entonces, continuando la clase, hemos hecho inspección, palpación, percusión y eh, nos corresponde hacer auscultación, ¿no? Entonces, en lo que se refiere a auscultación, a ver, ¿qué aspectos vamos a tomar en cuenta? En lo que es semiología cardíaca, la auscultación es la que más información nos aporta, ¿no? Precisamente nosotros al escuchar los ruidos cardíacos y ver sus y escuchar sus modificaciones, vamos a poder identificar las alteraciones cardíacas más importantes, ¿no? Entonces, para eso necesariamente, yo les decía en algún momento, necesitamos de un instrumento que se llama estetoscopio, ¿no? Entonces he dicho que tiene la finalidad de escuchar sonidos de tono bajo, sobre todo si son fonoendostetoscopios que tienen membrana y diafragma, ¿ya? Sin embargo, les había también dicho en algún momento que para la exploración cardíaca es importante eh, conocer los focos de auscultación cardíaca. Antes de hablar de los focos de auscultación cardíaca, que son 5 los que convencionalmente vamos a escuchar: el foco aórtico pulmonar, el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco aórtico accesorio o de ERB, el foco mitral y el foco tricuspidio, es importante recordarles algunos elementos de la exploración, ¿no? Por ejemplo, habíamos indicado que en todos los pacientes, cuando valoremos el área cardíaca, lo debemos hacer en decúbito dorsal al inicio, en posición de pachón, es decir, en decúbito lateral izquierdo para la válvula mitral, en decúbito lateral derecho para la válvula tricúspide, en postura de Harvey, que son para los focos aórtico y pulmonar. Recordarles que la postura de Harvey es cuando el paciente se encuentra sentado, pero con el tórax inclinado hacia adelante, ¿no? En esta posición, los focos aórtico y pulmonar, por gravedad, están mucho más cerca del estetoscopio que vamos a utilizar, ¿ya? También les había mencionado de que podemos utilizar algunas maniobras específicas. Hemos hablado de la maniobra de Rivero Carvalho, que dice que es una auscultación en apnea postinspiratoria para detectar sobre todo signologías relacionadas con valvulopatía tricuspidia, tanto de insuficiencia como de estenosis tricuspidia, ¿no? Recordarles que la maniobra de Rivero Carvalho, cuando dice auscultación en apnea postinspiratoria, significa que a mi paciente le voy a pedir que meta aire profundamente y una vez que ha inspirado, no respira. Entonces, en ese momento, nosotros hacemos la auscultación en el foco tricuspidio y si existe lesión tricuspidia, vamos a poder identificar con más facilidad, sobre todo los soplos que se pueden presentar tanto en insuficiencia como en estenosis tricuspidia, ¿no? Esta es una imagen para recordarles las 3 posiciones más importantes, ¿no? Decúbito dorsal, sentado, y en decúbito lateral izquierdo de pachón, pero hemos especificado que para la auscultación cardíaca, además voy a utilizar el decúbito lateral derecho para la válvula tricúspide, la postura de Harvey para la aórtica y pulmonar, y en algunos casos la maniobra de Rivero Carvalho, ¿ya? Esta es la imagen que hemos visto en relación a los focos de auscultación cardíaca, pero prefiero explicarles en este otro esquema que van a poder entender mejor, ¿sí? Solo para recordarles, ¿no? Tenemos un corazón derecho, donde básicamente tenemos la aurícula derecha y el ventrículo derecho, ¿no? No se olviden que en el corazón derecho tenemos la válvula tricúspide y del ventrículo derecho sale la arteria pulmonar. Entonces, las válvulas pulmonar y tricuspidia vendrían a representar el corazón derecho, ¿no? En el lado izquierdo tenemos la válvula mitral, que está entre la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo, y del ventrículo izquierdo sale la arteria aorta. Entonces, los focos del corazón izquierdo serían el foco aórtico, el foco mitral y el aórtico accesorio, ¿ya?
Entonces, ahora, cuando nosotros detectamos los focos de auscultación, no significa que las válvulas las vamos a proyectar anatómicamente en este segmento, que es lo que quiero que me entiendan, ¿no? O sea, no significa que aquí donde dice aórtico, ahí está la válvula aórtica. No significa que aquí donde dice mitral, ahí está la válvula mitral, en realidad esta es la punta, ¿no? Sino que estas son las áreas donde acústicamente vamos a detectar con más intensidad las vibraciones de la válvula, ¿no? Ya sean ruidos normales o patológicos, ¿no? Ahora vamos a ver precisamente la génesis de los ruidos, pero todos los elementos que generan R1, por ejemplo, ¿no? Los voy a escuchar mejor en los focos de la punta, es decir, en el foco mitral y tricuspidio. Y todos los elementos que me generen R2 los voy a escuchar mejor en los focos de la base, que son el foco aórtico y pulmonar. Ahora, esto es importante. Les decía en algún momento, no puedo hacer valoración o auscultación cardíaca si no conozco los focos de auscultación cardíaca. Entonces, vamos a repasar primero la localización exacta de los focos. Como estamos viendo en la diapositiva, tengo un foco aórtico. Para alguna literatura dicen aórtico principal, ¿no? Porque viene a ser el primer foco de la base, ¿no? Luego tengo el foco aórtico accesorio o de ERF, que está con otro color, ¿no? Pero sigue siendo parte del foco aórtico, ¿no? Y tengo el foco mitral que, que completa los tres focos de auscultación cardíaca del corazón izquierdo. Otra vez, aórtico principal, aórtico accesorio de ERF y el foco mitral. Y los focos del corazón derecho que vendrían a ser el foco pulmonar y el foco tricuspidio, ¿no? Por un lado. Ahora, les decía, alguna literatura los diferencia en focos de la base y en focos de la punta, ¿no? Porque si esquemáticamente vemos el corazón, esta es la base del corazón y esta es la punta del corazón. Entonces, estos que están más cerca de la base son el foco aórtico y pulmonar, y los que están en la punta son el foco mitral y tricuspidio. Y dirán ustedes dónde queda el otro. Bueno, este está más cerca del centro, ¿no? Nosotros vamos a estudiar o vamos a auscultar 5 focos: aórtico pulmonar, aórtico accesorio, tricuspidio y mitral. Sin embargo, para que ustedes tengan conocimiento, alguna literatura describe a este nivel, en el cuarto espacio intercostal izquierdo sobre el borde external, un foco mesocárdico, porque corresponde al área central del corazón, y dicen que hay un foco mesocárdico, ¿no? Como no representa más que el centro del corazón y no específicamente una lesión valvular específica, ¿no? Por eso es que no valoramos de rutina. Pero si en alguna bibliografía ustedes, en lugar de ver 5 focos, describen 6, no está mal, sino que están haciendo la descripción del área central del corazón como un foco mesocárdico, donde podrían confluir sonidos de diferentes válvulas. ¿Estamos de acuerdo? Bien. Nos vamos con la localización, ¿ya? Yo no necesito hablar de memoria, sino simplemente ver el esquema. Entonces, ¿dónde voy a ubicar el foco aórtico? Está en el segundo espacio intercostal derecho, por fuera del borde external, ¿no? Entonces, si ustedes quieren, pueden abreviar como 2 E I E D, ¿no? Segundo espacio intercostal derecho, y la otra referencia fuera del borde external. Quiero aclararles que para la localización de los focos de auscultación siempre voy a tener una referencia horizontal y una referencia vertical. Otra vez para aclarar, la referencia horizontal del foco aórtico sería el segundo espacio intercostal derecho, y la referencia vertical sería por fuera del borde external, ¿no? Algunos textos dicen en la línea paraesternal, tampoco está mal, ¿no? Porque si vemos la extensión del foco aórtico no es un puntito, es una área. Entonces no se olviden que la línea paraesternal baja
por un costado del esternón. Pero nosotros nos vamos a quedar en lo que yo les estoy explicando como segundo espacio intercostal derecho por fuera del borde esternal. Ese es el foco óptico. El foco pulmonar también está en el segundo espacio intercostal, pero esta vez es izquierdo por fuera del borde esternal, ¿no? Esos vienen a ser, como les decía, los focos de la base. Ahora me voy a ir a los focos de la punta, ¿no? Y su nombre le está diciendo de la punta. Hemos hablado en la anterior clase de la apex. Precisamente donde está localizado el apex está el foco mitral. Ojo, que para el foco mitral no vale la diferencia de cuarto espacio intercostal para niños y sexto para ancianos. No. El foco mitral siempre lo vamos a ubicar, independientemente de la edad, en el quinto espacio intercostal izquierdo. Miren si cuento desde acá: primero, segundo, tercero, cuarto, quinto. Entonces la referencia horizontal sería quinto espacio intercostal izquierdo y la referencia vertical va a ser la línea media clavicular, ¿no? Entonces, quinto espacio intercostal izquierdo, línea media clavicular. Y el otro foco, el foco de la punta, el foco tricuspidio, perdón, el otro foco, pues no se olviden que el foco mitral es del corazón izquierdo y el foco tricuspidio del corazón derecho. Hay alguna discrepancia en la literatura, ¿no? Pero si nosotros nos manejamos en los libros, entre comillas, oficiales que maneja la cátedra, que sería Suros y Argente Álvarez, de alguna forma coincide, ¿no? Suros, ¿qué dice? Suros dice que el foco tricuspidio está en el quinto espacio, en la quinta articulación condroesternal derecha, base del apéndice sifoides. Quinta articulación condroesternal derecha, base del apéndice sifoides. Y aquí Argente Álvarez dice que está en el apéndice sifoides, que vendría a ser casi la misma localización. Entonces, el foco tricuspidio lo vamos a ubicar en la base del apéndice sifoides, cerca de la articulación, de la quinta articulación condroesternal. Entonces, si ustedes quieren, mi referencia horizontal sería quinta articulación condroesternal y mi referencia vertical sería base del apéndice sifoides. ¿Sí? Les decía que hay un foco aórtico accesorio. Estamos viendo la localización. Está en el tercer espacio intercostal izquierdo por fuera del borde esternal. Ahora ustedes se preguntarán cuál va a ser la secuencia que voy a utilizar para auscultar, dependiendo del objetivo, ¿no? Si lo que quiero es establecer diferencias entre R1 y R2, entonces primero voy a auscultar focos de la punta, es decir, mitral y tricuspidio, y luego recién me voy a ir a auscultar focos de la base, que serían el aórtico accesorio y el pulmonar. Entonces, ahora, ¿por qué esta diferencia? Se dice que R1 se escucha mejor en la punta, porque se genera aquí. Y R2 se escucha mejor en la base, ¿no? Ahorita van a entender un poco mejor, porque R1 significa sístole ventricular. R2, en cambio, más el gran silencio, o sea, parte de L2 y todo el gran silencio son diástole ventricular. Entonces, si las alteraciones que yo estoy detectando están en diástole, lógicamente donde mejor debería escuchar serían en focos de la base, ¿no? Pero si las alteraciones cardíacas están en sístole, ¿dónde voy a escuchar mejor? En focos de la punta, en mitral y tricuspidio. Ahora, les decía, depende del objetivo. Ahora, si yo quiero valorar por separado, primero corazón izquierdo, es decir, ventrículo izquierdo y el foco órtico, entonces puedo empezar haciendo mi valoración en el foco mitral, hacer el aórtico accesorio y el aórtico principal. Entonces, un vector que parte de la izquierda y termina en la derecha, y luego puedo valorar el foco tricuspidio y el foco pulmonar, un vector que empieza en la izquierda, perdón, en la derecha y termina en la izquierda. Es más o menos como una X, ¿sí? Entonces, en esos casos, primero estoy valorando corazón izquierdo, es decir, al hacer mitral, aórtico accesorio y aórtico principal, y luego corazón derecho al hacer tricuspidio y pulmonar. Bien, entonces, este cuadrito
estas localizaciones son bien importantes. Si yo no conozco esto, difícilmente puedo identificar o decir el tipo de lesión que el paciente está presentando. Y lo que les decía, ¿no? O sea, estudiante que no conoce la localización de los focos de auscultación cardíaca, pues no merece aprobar la nota de cardiología, así de claro, ¿no? Entonces, partiendo de esto, ahora tenemos que conocer los ruidos cardíacos. Entonces, en relación a los ruidos cardíacos, lo que en algún momento les decía, ¿no? Lo que en relación a los ruidos cardíacos, ese loop que nos han enseñado en la escuela, en el colegio, o esa onomatopeya que para nosotros parece tan sencillita, y que yo en la parte académica prefiero enseñarles como un tum-ta, ¿no? Es el resumen de lo que se presenta en un ciclo cardíaco. O sea, nuestro corazón, con un ritmo sinusal, normalmente late como un tum-ta, tum-ta, tum-ta. Puede ser con una frecuencia de 60, que es lo normal, de tum-ta, o puede ser hasta 90, tum-ta, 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 pero siempre va a tener esta secuencia. R1, tum, pequeño silencio, R2, ta, y gran silencio. Entonces, si ustedes escuchan tum-ta, ¿no? La diástole siempre va a tener mayor espacio que la sístole. Que no se olviden que la sístole ventricular es por contracción ventricular, ¿no? O sea, es decir, en el momento que se genera tum, se contraen los ventrículos. En cambio, el ta, que es la fase de relajación de los ventrículos, es pasivo, es el llenado de los ventrículos. Y el ventrículo en una forma pasiva requiere más tiempo para llenarse. Entonces, nunca en condiciones normales, el segundo silencio o gran silencio, que representa la diástole, puede ser menos, ¿cómo puedo decir?, del mismo tamaño que el pequeño silencio, que la sístole. Entonces, siempre vamos a escuchar tum más corto en espacio, ta más largo, ¿no? ¿Por qué? Porque el tum es sístole ventricular y después de ta, el gran silencio es diástole ventricular. Entonces, es importante que nosotros conozcamos este ciclo cardíaco, ¿ya? Ahora, yo tengo que saber qué genera el tum y qué me genera el ta, ¿no? Ahora, estamos diciendo que este pequeño silencio es el espacio posterior al cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, ¿no? Y el momento en el que está llenándose los grandes vasos que van a ir a la circulación mayor. En cambio, este gran silencio es la etapa donde se relaja el ventrículo, se abren las válvulas mitral y tricuspidia y se está produciendo el llenado ventricular, el paso de sangre desde las aurículas a los ventrículos. Pero lo que nosotros escuchamos no son los silencios, escuchamos los ruidos. Y R1 viene a ser, aquí está la diapositiva, el cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, ¿no? Si me permiten regresar a alguna diapositiva anterior. A ver, vamos a utilizar, perdón, vamos a utilizar este esquemita, ¿no? Entonces, yo les decía, cuando se produce la sístole ventricular, ¿no? Los ventrículos derecho e izquierdo se contraen para llenar la aorta y la pulmonar. Entonces, en ese momento que se cierra la válvula mitral y tricuspidia, se genera el famoso tum o loop, ¿ya? Sin embargo, no es el único elemento de R1. O sea, tum no solo cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, porque al mismo tiempo que se están cerrando la válvula mitral y tricuspidia, también se está contrayendo el ventrículo. ¿Y eso qué es? La sístole ventricular, ¿no? Y al mismo tiempo que se está contrayendo el ventrículo, casi de inmediato se llenan los grandes vasos. ¿Eso qué significa? La aorta y la pulmonar. Entonces, ustedes imagínense cómo funciona un corazón normal.
Se cierran las válvulas auriculoventriculares, que son la mitral y la tricuspidia, se contraen los ventrículos, que eso es la sístole ventricular, y ese vaciado de sangre me genera un llenado simultáneo de la aorta y la pulmonar. Esos tres fenómenos y esos tres elementos son R1. El conjunto de todos esos elementos me generan el famoso TUM, ¿no? Y de ahí viene un pequeño silencio. Ahora, R1, como dice la diapositiva, es más prolongado que R2 en cuanto a sonido. O sea, se escucha más fuerte y más largo el tum y el ta. ¿Sí? ¿Y dónde se oculta mejor? Les había dicho. Acá, en los focos de la punta, en el foco mitral y en el foco tricúspido. ¿Sí? Porque precisamente el cierre de estas válvulas es lo que me está generando sobre todo R1. ¿No? ¿Qué otros elementos voy a tomar en cuenta? Al mismo tiempo que estoy escuchando el TUM, casi al mismo tiempo percibo el pulso carotídeo, ¿no? O sea, por eso se dice que el TUM es sincrónico con el pulso carotídeo. Entonces, si yo pongo mi estetoscopio en el foco mitral o tricuspidio y al mismo tiempo palpo la carótida externa en el cuello, casi al mismo tiempo voy a sentir. En realidad, al mismo tiempo. Puede ser que haya una pequeña diferencia de tiempo, es lógico, ¿no? Pero que perceptiblemente no se nota. Entonces, casi simultáneamente, al mismo tiempo escucho tum y percibo el latido en la arteria carotídea. Eso en relación a R1, ¿no? Ahora, algunos elementos. Se dice que su tono es bajo, su timbre es suave y su duración es larga, ¿sí? Vámonos a R2. Bueno, R2, pues vamos a utilizar este esquemita. R2 viene a ser el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar, ¿ya? Entonces, R2 es el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. ¿Eso qué significa? Que después de que ha terminado la sístole, ¿no? Al comenzar la diástole, ¿sí? Se van a cerrar las válvulas pulmonar y la aórtica, que van a permitir el paso de sangre de la aurícula, de las aurículas a los ventrículos. Por lo tanto, en diástole se está produciendo el llenado ventricular, y para que se llene necesariamente pues tienen que cerrar las salidas, y en estos casos las salidas son la aorta y la pulmonar. Eso es R2. Entonces, como está acá, R2 es el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. O sea, el TA o el DU es R2, ¿no? Entonces ahí completa el ciclo cardíaco del tum-ta, tum-ta. ¿Qué significa? Como se está llenando los ventrículos, es el inicio de la diástole ventricular. Por eso les decía, la diástole ventricular es desde la mitad de R2 y todo el gran silencio. O sea, después del ta, ese silencio que donde no escuchamos ruidos, viene a ser la diástole ventricular. Por lo tanto, R2 tiene dos componentes, un componente aórtico y un componente pulmonar, ¿no? Ahora, dice que puede provocarse el desdoblamiento en inspiración. En realidad hay una diferencia en el cierre de la aórtica y de la pulmonar, pero que nosotros acústicamente no lo percibimos. Escuchamos como un solo sonido, un ta, ¿no? Es de mayor tono, es más corto y seco que R1, ¿no? ¿Dónde lo escucho mejor? En focos de la base. Si regresamos al dibujito, estos son los focos de la base. Entonces R2 los voy a escuchar mejor a nivel del foco aórtico y del foco pulmonar. Hasta ahí es donde escuchamos un ritmo sinusal de dos tiempos, ¿no? Algún otro elemento, esto es importante tomar en cuenta, ¿no? No se olviden, a ver, solo para recordarles, estos son los dos focos de la base, el aórtico y pulmonar, ¿no? Sin embargo, en función a la edad, ¿sí? Puedo percibir mejor, ¿no? R2 en los jóvenes en el foco pulmonar, es decir, en el lado izquierdo. Y en los adultos y ancianos, R2 voy a escuchar mejor en el foco aórtico.
O sea, incluso ese elemento tengo que tomar en cuenta, ¿no? O sea, si mi paciente es joven, si bien tengo que escuchar mejor R2 en focos de la base, ¿dónde? En el foco pulmonar. Si mi paciente es adulto o anciano, ¿dónde voy a escuchar mejor R2? En el foco aórtico, es decir, al lado derecho. ¿Sí? Entonces, hasta aquí viene a ser el ritmo sinusal de dos tiempos, donde escucho R1, pequeño silencio, R2, gran silencio, el famoso tum-ta. Sin embargo, pueden haber ritmos de 3 tiempos o ritmos de 4 tiempos. ¿Sí? De hecho, todos los ritmos de 4 tiempos son patológicos. El ritmo, sin embargo, puede haber también un ritmo de 3 tiempos que puede ser normal en niños y adolescentes cuando tenemos un tercer ruido. Lo más frecuente es que no escuchemos de 3 tiempos. Sin embargo, cuando escucho un R3, ¿no? Si es niños y jóvenes, puede ser normal. De hecho, R3 es patológico en los adultos. Como dice la diapositiva, si ustedes ven esta parte, R3 significa aumento de presión del llenado ventricular y sobrecarga auricular. ¿No? ¿Qué significará eso? ¿No? A ver, solo para recordarles. Vamos, olvídense de lo que dicen las letras, síganme con el dibujito. A ver, R1, cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, sístole ventricular y llenado de los grandes vasos, es decir, de la aorta y de la arteria pulmonar. Eso es R1. R2, cierre de las válvulas aórtica y cierre de la válvula pulmonar. ¿Con qué finalidad hemos dicho? Con que la sangre pase de las aurículas a los ventrículos. Este fenómeno de paso de sangre de las aurículas a los ventrículos es un fenómeno silencioso, no lo percibimos a la auscultación. O sea, durante el gran silencio, en este momento, si dibujo esquemáticamente, perdón, en este momento se está produciendo el llenado ventricular. Este es un fenómeno pasivo, silencioso, que no me genera ningún ruido, ¿no? Sin embargo, ¿qué pasa si existe sobrecarga auricular? ¿Se acuerdan ustedes cuando hemos hablado de insuficiencia o estenosis mitral, de la insuficiencia o estenosis tricuspidia, cuando hay reflujo del ventrículo a la aurícula o cuando la sangre de la aurícula por estenosis no pasa adecuadamente al ventrículo, se produce una sobrecarga auricular, ¿no? Entonces, cuando hay sobrecarga auricular, el paso de sangre de la aurícula a los ventrículos muchas veces genera un paso muy rápido de sangre de la aurícula a los ventrículos. Y esta fase de llenado ventricular, que es más rápido, me puede generar un tercer ruido que vendría a ser R3. Entonces, si nosotros ahora sí nos vamos al dibujito, ¿qué es R3? R3 es la fase de llenado ventricular rápido en diástole. Entonces, ¿qué significa eso? Que como hay sobrecarga en las aurículas, la sangre cuando pasa de las aurículas a los ventrículos lo hace más rápido de lo normal y eso me genera un tercer ruido, ¿no? Por eso dice, R3 es la fase de llenado ventricular rápido en diástole. Es lógico que se va a presentar después de R2, pues no se olviden que primero aquí se ha cerrado la aórtica, se ha cerrado la pulmonar y este llenado ventricular que tendría que ser silencioso por la sobrecarga auricular ya no es silencioso, produce un tercer ruido y ese R3 se presenta después de R2. Entonces, si yo dibujara esquemáticamente dónde está R3, lo tendría que dibujar aquí después de R2, inmediatamente después de R2. Por eso se dice que hay que diferenciar R3 de un desdoblamiento de R2, ¿no? Porque puede ser que en alguna circunstancia R2 se desdoble en sus componentes aórtico y pulmonar. Y el desdoblamiento de R2, en vez de escuchar como un ta, lo puedo escuchar como un tla, en dos golpes. Pero ojo, eso es que el componente aórtico y el componente pulmonar lo estoy escuchando en dos tiempos. Por eso en vez de ta, escucho un tla, ¿no?
Pero eso no es R3, no es desdoblamiento de R2. Cuando hay R3, se dice que el R3 se escucha como un eco apagado de R2. Alguna literatura dice que su onomatopeya de R3, es decir, cuando escucho R1, pequeño silencio, R2, R3 y gran silencio, viene a ser como un Tennessee, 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 ¿no? Un R3 pegado a R2 como un eco apagado de R2. Ese es un R3, ¿no? Entonces, revisamos. R3 significa, primero, es breve, es sordo, es débil, es de tono bajo y lo que les he dicho, semeja al eco apagado del segundo ruido. Representa la fase de llenado ventricular rápido en diástole, se presenta después de R2. Como está al empezar la diástole, es protodiastólico. Cuando hablemos de soplos van a entender mejor los prefijos proto, meso y tele, ¿no? Se escucha mejor en posición de Pachón, eso que significa en decúbito lateral izquierdo, y en posición de Azoulay, hemos hablado también de eso, con mi paciente en decúbito dorsal, con los brazos levantados hacia arriba y las piernas también levantadas hacia arriba. Les decía que L3 puede ser normal en niños y jóvenes, pero en adultos siempre es patológico y me indica el aumento de presión del llenado ventricular y la sobrecarga auricular. En realidad, la sobrecarga auricular me va a generar una fase de llenado ventricular rápido. ¿Sí? Eso es R3. Y les estoy repitiendo, para alguna literatura su onomatopeya es un Tennessee. Tennessee. ¿Sí? Sin embargo, puede haber otro ruido que vendría a ser R4. ¿Ya? Antes de que nos concentremos en leer, expliquemos qué es R4. Vamos a, otra vez con este dibujito, vamos a repasar desde R1. ¿No? R1 es el cierre de las válvulas mitral y tricuspidia, R1. R2 es el cierre de las válvulas aórtica y de la válvula pulmonar, ¿no? Hemos dicho que R3 es la fase de llenado ventricular rápido cuando hay sobrecarga auricular, ¿no? Pero muchas veces, para terminar la diástole y antes de que se cierren las válvulas mitral y tricuspidia, la aurícula necesita una fuerza adicional para terminar de vaciar las aurículas. En condiciones normales, cuando no hay mucha sobrecarga auricular, esta fase final de la contracción auricular es silenciosa. En una persona que no tiene patología cardíaca, se vacía completamente las aurículas antes de la siguiente sístole. Sin embargo, cuando existe, por ejemplo, una hipertensión arterial pulmonar, cuando no se produce adecuadamente el vaciado de las aurículas, el corazón requiere que estas aurículas se contraigan con alguna fuerza. Y eso genera R4. Por lo tanto, R4, ¿qué significa? Contracción auricular. No significa que estas aurículas, para terminar de vaciar, tienen que contraerse. Y eso en condiciones normales no hay. Por lo tanto, R4 es contracción auricular. Y siempre es patológico. A cualquier edad, cualquier edad, siempre es patológico. Puede estar relacionado con una estenosis aórtica, con un aumento de la velocidad del flujo, con una hipertensión arterial pulmonar, etc. ¿No? ¿Dónde lo voy a ubicar? Antes de que empiece el siguiente ciclo cardíaco, es decir, si me voy a mi dibujito, R3 lo voy a ubicar al final del gran silencio, al final de la diástole. Por eso se dice que es presistólico, es antes de la siguiente sístole, ¿no? Entonces, si yo quiero hacer un resumen de R4, tendría que decir que R4 representa la contracción auricular, se presenta antes de R1, por lo tanto es presistólico y siempre va a ser patológico, independientemente de la edad. Entonces, si nosotros resumimos hasta ahorita, en condiciones normales, tengo que escuchar un ritmo sinusal de 2 tiempos, tum-ta, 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 ¿no? Y en algunas circunstancias, si hay R3 lo voy a dibujar aquí, pegadito a R2, sería ya un ritmo
de galope ventricular de 3 tiempos, donde voy a escuchar R1, pequeño silencio, R2, R3 como eco apagado de R2, gran silencio. Su onomatopeya sería un Tennessee, Tennessee, Tennessee. Si escucho R4, R4 lo voy a dibujar acá, al final de la diástole, antes de la siguiente sístole, escucharía R1, R2 y R4, y su onomatopeya sería más o menos un Kentucky, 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 ¿no? Entonces, no es lo mismo, ¿no? Cuando estoy hablando de ritmos de 3 tiempos, estoy hablando de ritmos de galope. Si es de galope ventricular, es R1, R2 y R3. Si es de galope auricular, es R1, R2 y R4, ¿no? Ahora puede haber un galope de suma donde escuche R1, R2, R3 y R4, ¿no? Y eso ya tiene algunas otras características. Pero lo que les quería explicar primero, ¿no? La localización de los focos de auscultación cardíaca. O sea, yo necesito saber dónde están mis focos. Y segundo, necesito saber qué voy a escuchar. En condiciones normales, cuando el corazón tiene un ritmo sinusal de 2 tiempos, escucho el tum-ta, tum-ta. En cambio, si tengo un R3 que me representa la fase de llenado ventricular rápido, voy a escuchar un Tennessee, Tennessee, ¿no? Pero de pronto tengo un R4 y no R3, no, R4, ¿no? Que es un cuarto ruido por contracción auricular, puedo escuchar un Kentucky, Kentucky, un ritmo de 3 tiempos, pero con un componente auricular. Entonces, L3, para que ustedes recuerden, significa la fase de llenado ventricular rápido, y R4 significa la contracción auricular. Les estoy aclarando. En condiciones normales, el llenado ventricular es silencioso, pero cuando hay sobrecarga auricular, ese llenado ventricular es más rápido y genera R3. Otra vez les estoy explicando. En condiciones normales, al terminar la diástole, las aurículas se vacían por completo sin generar ningún ruido. Pero cuando hay sobrecarga y necesitan una contracción adicional, me generan R4 y R4 vendría a ser contracción auricular. O sea, no es difícil, ¿no? O sea, es cuestión de ver un poco la secuencia de la dinámica cardíaca, ¿no? Entonces, R1 si es de la válvula mitral y tricuspidia. R2 si es de las válvulas aórtica y pulmonar. R3 fase de llenado ventricular rápido. Y R4 contracción auricular. ¿Ya? Entonces, esos son los elementos que ustedes tienen que tomar muy en cuenta para escuchar ruidos cardíacos. Ahora, cuando yo valoro el corazón a la auscultación, uno de los primeros elementos que voy a valorar es la auscultación. Y hemos dicho que la auscultación, la frecuencia cardíaca. Hemos dicho que los valores de la frecuencia cardíaca en la altura son de 60 a 90 revoluciones por minuto. ¿Eso qué significa? Que voy a escuchar 60 a 90 tum-tas por minuto. ¿Sí? Ahora, en algunas circunstancias el corazón está latiendo más rápido de esto y eso lo denomino taquicardia. Y si mi corazón está latiendo menos de esta frecuencia, lo denomino bradicardia, ¿no? Ambos no son normales, ¿no? Ahora, sí tengo que tomar en cuenta un aspecto. Hay personas, por ejemplo, los atletas, ¿no? Personas que tienen una actividad física muy intensa, pueden ser, entre comillas, vagotónicos y tener una frecuencia cardíaca basal menor a 60, entre 50 y 60. ¿Qué significa? Que con esos latidos en reposo su corazón es suficiente para aportar el oxígeno necesario a todo el organismo, ¿no? Y cuando hacen ejercicio, su frecuencia cardíaca sube, pero no demasiado. Diferente de una persona que no está acostumbrada a hacer ejercicios y que necesariamente requiere de 60 o más contracciones, ¿no? Y en ejercicio, lógicamente, va a ser mucho más taquicardia, ¿no? A ver, hagan la prueba con una persona que no está acostumbrada a hacer ejercicios. Háganle hacer un esfuerzo mediano y seguro que su corazón va a latir mucho más rápido de lo normal. Entonces, tiene que ver con aspectos fisiológicos, pero también tiene que ver con aspectos patológicos, ¿no? O sea, que en condiciones de reposo una persona esté con taquicardia, significa que hay una alteración hemodinámica.
o que por el contrario esté con bradicardia, significa que hay una alteración hemodinámica, ¿no? De hecho, con una frecuencia de 50 para abajo es un paciente que está en riesgo de ser un paro cardíaco. Y viceversa, ¿no? Y también por el otro extremo, un paciente que está yendo por más de 120 latidos por minuto puede hacer una fibrilación ventricular y también ir al paro cardíaco. ¿Ya? Entonces, bien importante tomar en cuenta la frecuencia. Y es importante también, como dice la diapositiva, comparar con el pulso arterial. Entonces, una forma adecuada de evaluar a un paciente es que a tiempo que estoy controlando o escuchando la frecuencia cardíaca, también debo ir controlando y palpando los pulsos periféricos. Les decía, el ritmo sinusal normal es un ritmo sinusal de 2 tiempos, donde escucho un tum-ta, tum-ta, tum-ta. Sin embargo, pueden haber ritmos que no son normales, ¿ya? Por eso dice, el ritmo normal sinusal, primer silencio más corto, primer ruido de mayor duración y menor tono, o sea, tum-ta. Los ritmos anómalos. Antes de entrar a la siguiente diapositiva, prefiero explicarles. Se dice que en el ritmo fetal hay un isocronismo. ¿Qué significa? Se escucha igualito R1 que R2, o sea, no voy a escuchar diferente tum y ta, y no va a haber pequeño ni gran silencio, ¿no? Escucho todo con el mismo sonido y con el mismo espacio. Entonces, ¿cómo llegaría a escuchar? Como un tum, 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 tum. Si ustedes alguna vez tienen la oportunidad de escuchar latido cardíaco fetal a través de un Doppler o con un estetoscopio en una persona embarazada, van a escuchar ese sonido. Tum, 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 tum. ¿No? Porque hay isocronismo, no se diferencia R1 de R2 ni pequeño silencio de gran silencio. Por lo tanto, el ritmo fetal es un ritmo propio de un producto en gestación dentro del vientre materno, ¿no? Cuando ese producto nace, ya no mantiene por su ritmo fetal, tiene que adquirir el ritmo sinusal, donde voy a escuchar tum-ta, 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 muy diferente al tum-tum-tum-tum-tum, ¿no? Ahora, puede ser que una persona mantenga su tum y su ta, pero se nivelen sus silencios. ¿Eso qué significa en la práctica? ¿No? Que se alargue la sístole y se nivele a la diástole, es decir, que ya no haya pequeño ni gran silencio, sino que se mantengan los ruidos, pero se nivelan los silencios. ¿Qué significa? O que la sístole se está alargando o que la diástole se está acortando. En esos casos escuchamos como el péndulo de un reloj, ¿no? Como es el sonido de un reloj. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Pero como estamos diciendo que se mantienen los ruidos, escucho tum y escucho ta, pero con un solo silencio. Entonces ya no escucho tum-ta, tum-ta. Escucho tum-ta, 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 con un solo silencio. Ese es un ritmo pendular que asemeja al péndulo de un reloj. Estos ritmos ya les he explicado, el ritmo de galope. Significa que puede haber un ritmo de galope ventricular, un ritmo de galope auricular, dependiendo de si escucho R1, R2 y R3, ese sería ritmo de galope ventricular, porque R3 es fase de llenado ventricular rápido. Pero si escucho R1, R2 y R4, que es una contracción auricular, es un ritmo de galope auricular. Entonces, los ritmos de galope por lo general son de 3 tiempos. Si es de galope ventricular, escucharía R1, R2 y R3. Un Tennessee, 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 ¿no? En cambio, si escucho un ritmo de galope auricular, es decir, R1, R2 y R4, escucharía un Kentucky, Kentucky, diferente a lo que es el tum-ta. Ahora, también les he dicho, puede haber ritmos de 4 tiempos, que algunos autores lo describen como galope de suma, ¿ya? En esos casos, como son 4 ruidos que se escuchan en un solo ciclo, muchas veces no se llega a diferenciar R1 de R2 ni pequeño de gran silencio, porque no están confluyendo R1, R2, R3 y R4 en un solo ciclo, ¿no? Y algunos lo comparan como un ritmo de tren. ¿Por qué? Porque se escucha como el sonido que generan las ruedas del tren al transitar por las rieles del tren, ¿ya?
Si han tenido oportunidad de alguna vez viajar en tren, van a escuchar que las ruedas del tren con las rieles hacen un ta, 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 ¿no? Y ese es el ritmo de 4 tiempos, ¿sí? Un ta, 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 parecido al sonido que genera las ruedas del tren al impactar con las rieles del tren. Los ritmos se me presenta una sístole regional, ¿no? El tum ta tum y otra vez tum ta tum. Entonces son ruidos como quien dice sobreagregados, ¿ya? Y cuando hay arritmia completa, cuando se pierde la secuencia de R1, pequeño silencio, R2, gran silencio. Entonces, en esos casos escuchamos una secuencia muy regular, ¿no? Puede ser tum ta tum ta tum ta. Entonces no hay una secuencia regular y eso es una arritmia completa, ¿no? Entonces todo lo que les he explicado está resumido en estos dos cuadritos, ¿no? El ritmo fetal, donde hay isocronismo, donde pequeño silencio es igual que gran silencio y R1 es igual que R2. Y escucho tum, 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 ¿no? El ritmo pendular que les dije, se mantiene R1, se mantiene R2, pero se igualan los silencios. Pues ya no escucho tum, ta, sino escucho un tum, ta, como el péndulo de un reloj. Y los ritmos de galope, les decía, pueden ser de 3 tiempos o pueden ser de 4 tiempos. Si son de 3 tiempos, diferenciar si es un galope auricular, donde escucharía R1, R2 y R4, si es galope ventricular, R1, R2 y R3, o si es un galope de adición o suma, R3, R4, que generalmente se conoce como ritmo de tren, ¿no? Y precisamente esta es la diapositiva, un ritmo de 4 tiempos o ritmo de tren, que son asociados a galope auricular, galope ventricular, más el ritmo sinusal. Entonces, en estos casos escucho como el sonido de las ruedas del tren que con las rieles, un ta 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 ta, ta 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 ta. Lo único que hay es una pequeña diástasis entre un ciclo y ciclo, ¿no? O sea, terminan los 4 tas y hay una pequeña diástasis, ta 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 ta, ta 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 ta. Entonces ahí significa que estoy escuchando R1, R2, R3 y R4, ¿no? Y las extrasístoles que decía son focos ectópicos, ¿no? Que me generan latidos adicionales, los que normalmente se producen, y esas son las famosas extrasístoles, ¿no? Y las arritmias, que no está acá, pero lo estoy diciendo, cuando hay una arritmia no hay la secuencia regular al escuchar los ruidos cardíacos. Bien. Entonces, una vez que hemos identificado las alteraciones de los ritmos, ¿no? Yo tengo que aprender a valorar algunas cualidades de estos ruidos, ¿no? Por ejemplo, identificar la intensidad y el tono, ¿no? Esto va a depender de algunos elementos, ¿no? En algunas circunstancias, los ruidos cardíacos los escuchamos muy fuertes, en algunos los escuchamos con una intensidad normal, que cuando es muy fuerte describo como hiperfonético. Cuando es con una intensidad regular, digo que es normofonético, eso es lo que debe ser, normal. Y cuando lo escucho muy bajito, ¿no? Significa que es hipofonético. Entonces, cuando yo pongo mi estetoscopio en el área precordial y lo escucho muy fuerte, es hiperfonético. Si lo escucho con una intensidad moderada, normofonético. Y si lo escucho muy bajito, a veces casi poco perceptible, hipofonético. ¿Sí? Ahora, hay elementos pues que van a condicionar a la hiperfonesis, a la normofonesis o a la hipofonesis. ¿Sí? Un elemento es la contextura física de cada individuo, el grosor de la pared. Si mi paciente tiene una pared gruesa, si es musculoso o si es obeso con mucho tejido subcutáneo, su pared es más gruesa, por lo tanto me puede generar una hipofonesis. Todo lo contrario, si mi paciente es muy delgadito, ¿no? Niño, por ejemplo, ¿no? La pared es muy delgada, elástica, puedo escuchar más fuerte una hiperfonesis. Eso en condiciones normales, ¿no? Ahora, también que tengo que tomar otros elementos. Si mi corazón está latiendo más rápido, lo voy a escuchar más fuerte, ¿no? Hiperfonético.
Si mi corazón es más grande de lo normal, por lo tanto me disminuye la distancia entre el foco y el fonendoscopio, lógicamente también lo voy a escuchar más fuerte. ¿Eso qué significa? Que cuando hay cardiomegalia, cuando el corazón está más grande, ¿no? Voy a escuchar más fuerte de lo normal, ¿no? También va a depender del estado anatómico de las válvulas. Es decir, si mi válvula está sana, voy a escuchar normofonético sin sobreagregados. O sea, o tum o ta. Pero de pronto no escucho bien ni tum ni ta, y en lugar de eso escucho soplos. Y en lugar de escuchar un tum ta, escucho un ¿no? Y a veces los soplos son de baja intensidad, entonces escucho muy bajito y en lugar de tum ta puedo estar escuchando un soplo. Entonces tiene mucho que ver con el estado anatómico de las válvulas, ¿no? Al margen de eso, la presencia de líquido en la cavidad pericárdica, es decir, la barrera de un espacio de líquido entre el estetoscopio y la válvula que está originando el sonido, también me puede generar ruidos hipofonéticos, muy hipofonéticos, ¿no? A veces bien difíciles de detectar incluso, ¿no? Lógico que tenemos que escuchar, porque si un paciente estaría en paro cardíaco, estaría muriendo, pero sí puede ser muy hipofonético cuando hay líquido en la cavidad pericárdica, ¿ya? Entonces, esos son los elementos que yo voy a describir en la valoración cardíaca. Entonces, si resumo la auscultación, si mi paciente tiene un ritmo sinusal normal, escucho con una intensidad moderada y no escucho soplos, a la auscultación cardíaca voy a describir como ruidos cardíacos rítmicos, normofonéticos, sin presencia de sobreagregados. Entonces, cuando estoy diciendo eso, cuando estoy anotando eso en la historia clínica, ¿no? Cuando estoy indicando ruidos cardíacos rítmicos, normofonéticos, sin presencia de sobreagregados, estoy diciendo que estoy escuchando ritmo sinusal de 2 tiempos, ¿no? Cuando digo normofonéticos es que estoy escuchando con intensidad moderada, y cuando digo sin presencia de sobreagregados estoy descartando la posibilidad de escuchar soplos, frotes, desdoblamientos, reforzamientos, etc. Y eso es lo que normalmente debemos escuchar. Ahora, cuando existe lesión valvular, cuando existe alteraciones funcionales cardíacas, cuando existe alteraciones en el flujo sanguíneo, voy a detectar soplos cardíacos, ¿no? Importante es saber qué es un soplo cardíaco. Primero vamos a leer unas definiciones y luego explico qué significa esto, ¿no? Para algunos autores dice que los soplos cardíacos son ruidos anormales sobreañadidos producidos por vibraciones en el interior del corazón o paredes de las grandes arterias debido a flujo sanguíneo turbulento, que me van a provocar vibraciones con características acústicas comparables al ruido del fuelle al avivar el fuego. Entonces, esta definición me está diciendo que en lugar del tum y del ta, en algún momento, ya sea en lugar del tum o en lugar del ta, voy a escuchar un sonido parecido al que genera el ruido del fuelle al avivar el fuego, ¿no? Vamos a otras definiciones. Se denomina soplo cardiovascular a la percepción auditiva de las vibraciones causadas cuando la corriente sanguínea pierde su carácter laminar. Enseguida les explico qué significa eso. Es una serie de vibraciones auditivas que son más prolongadas que un sonido y que se caracterizan por intensidad, frecuencia, forma, irradiación y tiempo en el ciclo cardíaco, ¿no? A ver, en términos sencillitos, vámonos a esta definición. Dice, ruidos anormales sobreañadidos producidos por vibraciones en el interior del corazón o paredes de las grandes arterias debido a flujo sanguíneo turbulento. Estas son las 3 palabras claves de los soplos cardíacos. Flujo sanguíneo turbulento, ¿no? Porque aquí habla de cuando la corriente sanguínea pierde su carácter laminar. ¿Eso qué significa? ¿No? A ver, vamos a buscar algo acá. Acá. Normalmente la sangre cuando transcurre por los grandes vasos, cuando transcurre por el corazón, es decir, cuando pasa de las aurículas a los ventrículos, o sea, el flujo sanguíneo tiene un carácter laminar. ¿Qué significa?
que la sangre corre ordenadamente dentro del vaso, ¿no? O sea, las capas de sangre o láminas de flujo, las que están pegaditas a la pared van más despacio y las que están en el centro van un poco más rápido. Entonces, más o menos forman una especie de vector y hace que la sangre transcurra silenciosamente por las arterias, por las venas y por el corazón. Cuando la sangre pierde este carácter laminar, es decir, se vuelve turbulento, escucho los soplos. Y el flujo turbulento dice, la sangre ya en forma desordenada produce corrientes parásitas chocando con las paredes del vaso y aumentando su resistencia. ¿Eso qué significa? Que si en una arteria la sangre no está transcurriendo con un flujo laminar, o si en el corazón el paso de sangre de las aurículas a los ventrículos o de los ventrículos a los grandes vasos no se produce con su flujo laminar, se producen flujos turbulentos, ahí es donde empiezo a escuchar soplos cardíacos. ¿No? Siempre lo comparo, ¿no? Con, a ver, bueno, La Paz, que es una ciudad que tiene una geografía bien particular, hay calles que tienen pendiente y son bajadas, y cuando llueve, vean ustedes bajar el agua por el cordón de acera. Si no hay ningún obstáculo, el agua baja tranquilita. Pero, a ver, vean si hay una piedra o que hay un auto parado y el agua está chocando con las ruedas, se forman remolinos, o se forman turbulencias. Entonces, cuando el agua está transcurriendo sin obstáculos, no generan ruidos. Pero si empieza a chocar con piedras o con algún obstáculo que me genera remolinos o turbulencias, ya no hay ese carácter laminar que dice la literatura de la sangre, ¿no? Y se producen turbulencias que en el caso del corazón vendrían a ser soplos cardíacos, ¿no? Entonces, aquel donde no debería haber un sonido adicional, se presenta un sonido adicional que se compara con el sonido que se genera al avivar el fuego con un fuelle, y ¿no? Y ese es un soplo. Entonces, para que hayan soplos, ¿no? Tiene que haber. Puede ser que haya modificaciones en el radio de un vaso, ¿no? O un estrechamiento o una dilatación. Que haya obstáculos en la corriente, ¿no? O lo que ocurre en las insuficiencias, que hayan reflujos, ¿no? Que la sangre vaya a contracorriente del ventrículo a la aurícula, por ejemplo. Lo normal es que vaya de la aurícula al ventrículo, pero si las válvulas son insuficientes, hay un reflujo del ventrículo a las aurículas y eso me genera soplos, ¿no? Ahora, hay que diferenciar, los soplos pueden ser funcionales, pueden ser anorgánicos intracardíacos, anorgánicos extracardíacos y los que vamos a estudiar con las valvulopatías orgánicos. Los soplos funcionales, los anorgánicos intracardíacos y los anorgánicos extracardíacos, estos son generalmente, sistólicos. Se presentan durante el TUM. En cambio, estos orgánicos pueden ser sistólicos, pero también pueden ser diastólicos. Entonces, si yo escucho un soplo en diástole, tengo que buscar una causa orgánica. En cambio, si escucho un soplo sistólico, dependiendo de la edad y los otros elementos clínicos del paciente, puede ser funcional. ¿Cuál es la diferencia? Que si es soplo orgánico, me está diciendo que hay un daño en las válvulas del corazón. También que si es funcional, puede ser por diferentes causas, como vamos a ver ahora. Por ejemplo, dice la válvula es sana pero insuficiente, ¿no? Eso es lo que pasa, por ejemplo, cuando hay una miocarditis que puede ser transitoria. El corazón está inflamado, por lo tanto esas válvulas no cierran por completo y se provoca un soplo funcional. Se disuelve la miocarditis y desaparece el soplo, ¿no? Por dilatación del corazón y del anillo de inserción valvular, otra vez con las miocarditis, ¿no? Y como les digo, como son funcionales, cuando mejora el corazón, desaparecen estos soplos. Pueden ser anorgánicos intracardíacos, ¿no? Es decir, no hay lesión de las válvulas, pero
¿Qué elementos voy a tomar en cuenta? Puede ser que el corazón esté latiendo muy rápido, es decir, cuando hay